e mo abasambi babalilepo ukwitwa Abena Kristu. Mukwai natulombe kuli Shikulu. Twamitotela no kumicindika Lesa Shifwe, Lesa uwa maka, ishina lyenu libelwe akatina. Ifyo fine mwe Mfumu, pa kutuleta muno mu ncende umwaimikwa ishina lyenu, twaipusha fye Bulesa ubutuntulu kuba pakati aka baifwe, presence yenu, ukwisula ifiibi fya mitima yesu no kucangwako ku cebo conse icalakwata ukulandwa mukati aka cifulo cino, ukutila mwe bene mwingaba katungulula kabili kabaka wa myeo yesu inshiku shonse. Muli Yesu Kristu tuli wa mutende mo twalombela. Amen. Amen. Kanshi mukwai, ah, limbi cakubalilapo fye ico ningatemwa ukwipusha, bushe abengakabila Shikulu Yesu Kristu kwisa mu bushiku bwe lelo ni bani? Mukwai kuti twaimyako fye ukuboko. Nga fwe bashiimishe, mulandu nshi? Twatotela mukwai, twatotela. Kanshi icilekabilwa apa, Abena Kristu balelolela ukwisa kwa kwa Shikulwifwe Yesu Kristu, uukalubula imibili yesu no kuisangusha iya lulumbi. Ifyo fine na mu nyimbo bakemba bembile, shilelondolola ubusaka kabili ubukankala ifyo cikayayemba ilyo Shikulu Yesu Kristu umwine ali no kwisa no kusenda abashila bakwe. Kanshi mukwai, na mashiwi mu bushiku bwe lelo tayatalwikeko kuli ifi fyonse iyo, lelo yalelola fye ku fyo twingaipekanya pamo nga abana ba kwa Lesa mu kulolela Shikulwifwe Yesu Kristu. No mutwe we sambilisho mu bushiku bwe lelo uletila, Ifikomo 5 mu Bumi bwa Mwina Kristu. Ifikomo 5 mu Bumi bwa Mwina Kristu. Kanshi ilelo twalakomaila fye ukulanda pa Mwina Kristu. Bushe Umwina Kristu nani? Finshi ifyo alingile ukucita? Bushe Ubwina Kristu bwaba shani? Umweo wa Mwina Kristu ulingile ukuba shani? E mashiwi twalakwata ukulandapo mu bushiku bwe lelo. Ifyo fine na mu mutwe, nge fyo tumfwile umutwe we sambililo, kanshi twalalolekesha pa fintu ifili 5 fye, te fingi nga nshi, lelo ifili fye 5 ifya kutwafwilisha mu kusambilila kwa bushiku bwe lelo. Ica kubalilapo fye, mukwai, ukubelenga kuntu tubelengele muli Imilimo ya Batumwa, Tusangilemo ishiwi lya kutila Abena Kristu babalilwe ukwitwa ukutila Abena Kristu mu Antioke. Bushe mukwai icipusho ico ningepushako, bushe aba Bena Kristu balelongana ku Antioke bene baitile ukutila Abena Kristu? Ni banani ababetile ati Bena Kristu? Mukwai, abantu abena fyalo, nga twabelenga ukufuma kulya ku numa, tulamona ifyo abena fyalo, ilyo bamwene ukulongana kwa bantu aba abashila abacetekelele muli Yesu, ukulongana kwabo, imicitile yabo, na fimbi na fimbi, mu kubapumya aba bantu abena fyalo, baambile ukutila, Ha, moneni Abena Kristu, Abena Kristu abo balepita. Nomba muli cilya cine ili shiwi lyaishileba adopted nomba na bena Kristu ukutila bakulaitwa ngefyo fine. Kanshi lishiwi ilyatampile na bantu bambi ama outsiders elyo nomba caisapokelelwa ku bashila nangu abatetekele muli Yesu Kristu pali ilya nshita. Nomba mukwai cinshi calengele abena fyalo ukutampa ukulaita balya bantu abalelongana libili libili ukutila balya bena Kristu? Mwali ifintu fimo fimo ifyo bamwene mu kati ke bumba lyabo icalengele ukutila batampe ukubeta muli lilye shina. Ifyo fine fintu e fyo twalakabila ukutila na ifwe tulandepo, pantu mu nshiku ishe lelo, abantu abengi balebuula fye ishina ili pa lwabo ukutila, Ine ndi Mwina Kristu, ine ni nebo profeti, ine ni nebo bishop, ine ni nebo kantwa. Baifwika cilya cine. Lelo mukwai icipikica tulemonapo apa ca kutila abantu bambi e bafwile bapoosa ishina pali iwe nangu pali bamayo na batata pa mulandu ne fyo balemona mu kati aka mweo uyo. Ifyo fine mukwai e fyo twalakwata ukulolekeshapo. Bushe Umwina Kristu, umweo wa Mwina Kristu, mweo nshi? Mweo wa musango nshi? Umweo wa Mwina Kristu. Icikomo ica kubalilapo. Umweo wa Mwina Kristu mweo uwafyalwa cipya cipya. Mweo uwafyalwa, muli shiwi ilya kufyalwa, kabili cipya cipya. Being born again e shiwi ilyabamo. Ifyo fine Abena Kristu ilyo balekumana ku Antioki, tulesambilile fyo balya bantu bali abafyalwa cipya cipya, bali abatetekela muli Yesu Kristu, na balebamona babapeele ishina ilyo. Na ifwe bene pa kutila twingapeelwa ishina ilya Bwina Kristu, tala icilemoneka mu mweo uyu ufwile ukufyalwa. Umweo ufwile wafyalwa, ukufyalwa cipya cipya. Kanshi mwe bana ba kwa Lesa, nga twabelenga amashiwi muli Yohane 3 vesi 3 ilyo Yesu Kristu alelanda ukutila takuli umuntu nangu umo uwingamona ubufumu bwa mu muulu kano afyalwa cipya cipya. Ica kubalilapo mu mweo uwa Mwina Kristu, umweo uyu ufwile waba uwafyalwa cipya cipya, ukufyalwa kwa ku muulu. Twapashanya ifyo tufyalwa pano isamba lya calo. Umuntu ilyo afyalwa, elyo nomba umweo watendeka. Ilyo umweo watendeka filya, uyu muntu alingile ukulakula elyo na fimbi na fimbi. Ifyo fine na ku Mwina Kristu, umuntu pa kutila engaba Umwina Kristu umwine mwine afwile aba uwafyalwa cipya cipya. Mu kufyalwa cipya cipya muli ukulengwa cipya cipya. Amashiwi aya tuleyasanga muli 2 Korinti chaputala 5 vesi 17 ukutila tuli fibumbo, tuli fibumbwa fipya. E ico mwishibe ukutila fwe bana ba kwa Lesa tuli ifibumbwa ifipya. Ilyo lyonse twasumina kabili twacetekela muli Yesu Kristu, twalalengwa cipya cipya. Kanshi mu kulengwa cipya cipya nangu mu kufyalwa cipya cipya muli ifintu fitatu. Ica namba 1 muli ukupeelwa ishina. Ku buntunse ilyo umwana afyalwa kulaba ukupeela ishina. Mulandu nshi tupeelela ishina? It's for the reason of identification. Te ifyo fine mukwai? Identification. Ukutila ilyo ali pe bumba, ilyo mwapunda fye ishina, ulya muntu alakwata ukwangwako no kwasuka. Ifyo fine no Mwina Kristu, ilyo aingila mu Bwina Kristu, ishina lilaba ilyacinjishiwa ilyo alengwa cipya cipya, abe cilengo icipya muli Yesu. Nga aleitwa ukutila ni cilende, aleitwa ukutila ni cakolwa, aleitwa ukutila amashiwi ayalekanalekana, ilyo uyu muntu, ilyo uyu mweo wafyalwa, ukufyalwa ukwa ku muulu, tulemona ifyo ishina e lyalabalilapo ukucinja. E lyo ili shina te mwine alaipeela iyo, lelo bantu abalakwata ukumona ifyo ubu bumi nangu uyu mweo wacinjishiwa. E ca namba 1. Ishina ilyo lyacinjishiwa, icikonkapo ni nsoselo, imilandile. Umweo upya ilyo wafyalwa kuli Yesu Kristu, ishina lyacinjishiwa, icikonkapo ni nsoselo. Ifyo fine nga twabelenga muli Kolose 4, muli Kolose 4 tulemona ifyo Paul alekabila ukukoselesha abana ba kwa Lesa ukulingana ne nsoselo, ukutila mu nsoselo shenu, lekeni insoselo shenu shibe sha kusenaminwa, ishaisulamo ukusenaminwa nangu uluse, kabili insoselo shenu shibe ishalungwamo umucele, ukutila twishibe ifya kwasukana umo no munankwe. E mashiwi tulesanga muli Kolose chapter 4 verse 6. Kanshi mukwai, ilyo umuntu afyalwa, apeelwe shina, icalakonkapo ni language, alatampa ukusambilila language. Ifyo fine na ku buntunse, ilyo umuntu afyalwa, apeelwe shina, aya alekula, tulemona ifyo alatampa ukusambilila language iya palya pa cifulo epo afyalilwe. Nga ni ku basungu, kale kale umwana naamba, Yes daddy, yes mommy, mulandu nshi e language iyo abafyashi bakwe balelanda? Ifyo fine na kuli ifwe bene, mayo, tata, e language iyo umwana alefyalilwamo. Kanshi mukwai, cimo cine na ku Mwina Kristu, ilyo umuntu afyalwa cipya cipya, language, insoselo, shifwile shamoneka shacinja. Ukutila insoselo shesu shifwile shaba nomba ishalungwamo umucele. Bushe umucele cinshi? Umucele mukwai, bamayo balansuminisha uku kuti balipika umunani walekanalekana ubusuma, nga cakweba ati tusote fye twena bafunyamo tababikilemo, nakalya nakalya tapali uko balatwala ulya umunani, calaba fye cilulelule fye, tawakondenkane. Ilyo balatoleshamo fye utunono fye, utunono fye tusoti fye, umunani onse walaba kwati wakondenkana capamo, elo calola nomba na mu muyano usuma. Ifyo fine ne nsoselo shesu efyo shifwile ukuba. Ilyo twalungamo umucele, Cimo kwati tulekondenkanya capamo. Tuli abantu abalekondenkanya, te bantu abalepasa. Ilyo twalanda icebo, lekeni tulande icebo ica kukolopeka pamo, ica kuleta aba bwananyina pamo, te cebo ica kupasa. Ishi e nsoselo ishifwile shaba mu kanwa aka Mwina Kristu. Ilyo umwana afyalwa, apeelwe shina, asambilila insoselo isha kulanda. Icikonkapo nomba, alaambuka ukulila muli ulya wine umutande nangula attitude. Attitude ya muntu uyu yalacinja. Tulemona ifyo attitude ya bantu abalekanalekana, nangu fye ni ku sukulu, nangu fye ni ku kwina fyalo, depends na environment eko umuntu afyalilwa nengu eko umuntu akulila. Ifyo fine umuntu nga inshita ne nshita shonse alesangwa pa market apali abantu abaletukana insele, abantu abalecita ulubuli, abantu abalelamba, ifyo fine na attitude ya muntu ulya yalakonka mulya mwine. Umwina Kristu na o ilyo afyalwa kuli Shikulu, ala asambilila ululimi ulupya kuli Shikulu, ululimi ulwa cikuuku. Ifyo fine na attitude yakwe yalakonka umo mwine. Tulemona ifyo attitude nomba yalabapo mimbela ya kutemwa aba bwananyina. Amashiwi ayo tuleyasanga muli Mateo 22, ukuti ifunde ilyacilapo nomba, temwa umunobe nge fyo waitemwa. Kanshi nomba e attitude ya Mwina Kristu. Ilyo lyonse tuleenda, ilyo lyonse tulebomba imilimo ya kwa Shikulu mu fyakaniko ifyalekanalekana, attitude yesu ifwile yalanga iya kutemwa abashila ba kwa Shikulu, ukuba abatemwana. Nga cakweba ati muli ifi fyonse twalumbulula umwana nafyalwa, elyo nomba ishina, ishina lyena natulishiba, aleitwa ishina ilya Bwina Kristu, nangu ishina fye limbi, nga ni ku Bwina Fyalo, twamupeela ishina umwana. Elyo nomba caisa kuli language, kuli speech, twisa tusosha umwana aisa mukutwasuka ati bonjour. Bushe twalatontonkanya nshi? Bonjour. Umwana nga waesha ukulanda nankwe bonjour, comment ça va bien? Bushe cinshi calaingilamo? Twalamba ukutontonkanya, bushe alesambilila kwisa ululimi ulu? Bushe uyu cine cine mwana wandi nangu mwana wesu? Twalakwata ukutontonkanya na fimbi na fimbi ifyalekana. Ifyo fine na attitude nayo mucilingile ipale ubwalesangwa nabo, lelo attitude yasangwa iya bena fyalo nangu iya bantu bambi. Twalakwata ukutontonkanya no kupeshiwa amano. Ifyo fine na Shikulu Yesu Kristu nakalimo kuti apeshiwa amano nga cakweba ati ifi fyonse twalumbulula apa nafipusanako. Ilyo tulelumbulwa ukutila abena Kristu, bushe insoselo shesu shili shani? Bushe tulelanda ngaba pa market abacilandelande? Bushe umwina Kristu afwile akwata insoselo sha cilandelande ishakupasa? Ninshi talafyalwa cipya cipya. Uyu muntu talaba mu lukuta nangu ubwina Kristu bwakwe, umweo wakwe taulafyalwa. Icakabilwa kufyalwa cipya cipya no kukwata ishina, insoselo elyo na attitude ifyalingana no mufyashi wesu. Twapita pa cikomo ica namba 1. Icikomo ca namba 2, twilaba mukwai umutwe tuli nao, mutwe ulelanda ukutila ifikomo 5 mu mweo wa mwina Kristu. Umweo wa mwina Kristu kale kale icikomo ca namba 1 ulafyalwa. Ilyo wafyalwa, icikomo ca namba 2 ni growth, ukukula. Mu mweo wa mwina Kristu mwaba ukukula. Umweo uli onse, nangu ni kubwina fyalo ku buntunse bwesu. Ilyo umuntu afyalwa, uyu muntu alingile ukulakula nga papita 1 year, 2 years.